Etu koise to, kile Nagaland te etu nai to? Nagaland te etu buji napara bishi ase to. Ki laga atma koi thaki ase? Apni na bujai bi bishi thakibo. Atma ne mane kirile, manu khushi pa na nai? Etu ta laga spirit to ki ase? Joy ase na, peace ase na, love ase na, hatred ase na, pain ase na, ki kuri ase? Ta laga bhitor te atma to ki ase? Na ki laga atma? Kinika hoi jai ase? Atma te nai bole to buji na paribo. Hosa laga atma apni te nai bole apni kinika bujibo? Understand kori na paribo to. Etu nimite Bible to important ase. Etu nimite Bible to janibo lage. Bible to najanile kinika bujibo paribo? Etu nimite atma te kotha ase manu ke log kora khushi pabo lage to. Atma te kotha ase manu ke log kore job ase kobi khushi pabo lage to. Kotha ni ase manu ke log kori job ase bole mon nai, khushi khushi kore. Manu ke saile hisab nai. Manu ke saile kotha bole mon nai, na kore mon nai, na kore nishina. Atma te kotha nai to. Atma te feel nohoi to. Atma te thik nai de. Bible laga kotha, yate Israel, are man Israel laga bacha, Corinth church khan ki ase? Moi apni ke kinika atma banai ase kobo paribo? Kile apni laga bhabna sob to prithibi lagai ase to? Bible te koise to, moi apni ke atma banai ase de, kobo na pare. Isi to pura pura atma te strong hoise, etu nohoi de. No? Etu pura atma te strong nohoi de. Etu pura atma te bishi mature etu nohoi. Isor laga kotha, etu ama laga biswas to uthai de. Kile Bible laga kotha ase, Romans chapter 10 verse 17 te koa, "Faith comes by hearing, and hearing by the word of God." Isor laga kotha hunile alsi hoi jaise. Isor laga kotha hunile alsi hoi jaise. Isor laga kotha hunile alsi hole, apni kiman prarthana kori biswas na uthibo de. Giri jabo apni. Problem ahat te apni giri jabo. Dukh ahat te apni laga family te dukh bhitor ahat te apni giri jabo. Kile, Isor laga kotha apni uthai na thake ni. Manu bishi prarthana kore. 10 ghanta prarthana kore, 20 ghanta prarthana kore, Isor kotha ekta bi na kore. Isor kotha najane, etu atma te hari jai.